Nunarput qaammatit pingasungajaat matoqqareerluni juunip 15-ianni ammaqqinneqartussanngorpoq. Tamanna partiit siuttuisa isumaqatigiissutigereerlugu ataatsimoorlutik ullumi saqqummiuppaat. Soorunami ernumanarteqarpoq. Taamaattorli innersuussat assigiinngitsut malinneqarpata taava ajornavianngilaq. Aqitamik tassa maani nunatsinni ammaassiartuaarneq pisariaqarpoq. Ilulissani eqqaavissuup ikuallanneranit nutaarsiassat kingulliit ilaatigut aamma takusaqarfigissavagut, isiginnaarluarisi. Siullermilli nunatsinni coronavirusertoqaqqilerneranut tunngasoq sammissavarput. Danmarkimiit sisamanngormat Aasiannukartoq coronavirusimik nappaateqartoq ippassaq sapaammi nalunaarutigineqarpoq. Siornatigulli nappaat atugaareersimagamiuk kingunerisaanik ersiuteqaqqilersimassasoq nunatta nakorsaanerata oqaatigaa. Taamaattumillu nappaatip tuniluussimanissaanik aarlerinaat annikitsumiittutut nalilerneqarpoq. Aasianneersoq Danmarkimi allamik peqquteqarluni sivisuumik napparsimasimavoq. Napparsimanerminilu coronavirusimik aamma tunillatsissimalluni. Sisamanngormalli nunatsinnukalernermini coronavirusimut arlaleriarluni misissorteqqaarpoq. Misissuinerillu coronaviruseqarneranik ersiuteqanngimmata nunatsinnukartinneqarluni. Aasiannulli pereerluni coronamut misissorteqqinnermini nappaammik ersiuteqaqqilersimanera paasineqarpoq. Aasianneersoq covid-19-imik napparsimasoq illoqatinilu aneqqusaanngillat allanillu taakku iliuuseqarfigineqaqqinnissaat pisariaqanngitsoq nakorsaaneq paasissutissiivoq. Covid-19-imik napparsimasoq illoqataalu inunnut allanut tunillaassuisimanissaata aarlerinaataa annikitsoq nakorsaanerup ilanngullugu ila oqaatigaa. Ilaqutaasullu napparsimasumut attaveqarnikut suli misissortinngitsut oqarpoq. Det er ikke relevant på nuværende tidspunkt. Massakkoqqissaaq misissortinnissaat pisariaqanngilaq. Tunillatsissimasumummi attaveqartut tunillatsissimasoq sivikitsuaraannarmik peqatiginikuuaat. Taamaattumik kingusinnerusukkut iliuuseqassaagut, iliuuseqartussallu Aasianniittut tamanna ilisimalluarpaat. Sammisamiiginnassaagut. Nunatsinni ulluni 46-ni coronartoqanngereersorlu Aasianni innuttaasoq coronaqarnermik ersiuteqartoq ippassaq nalunaarutigineqarpoq. Tamanna Aasianni naapitatsinnut ernumanermik pilersitsivoq. Tunillatsissimasorlu nakkutigineqarluartoq nunatta nakorsaanerata oqaatigaa. Naapitarput Aasiammioq ulluni makkunani tupaqqavoq. Illoqarfeqatigisanimi coronaviruseqalersimanera tusareerlugu ernumalluni oqarpoq. Siullertut eqqarsaatigaara peqqinnissaqarfik isumannannginnerpaatigisoq taamanna peqqissartunnguulluni coronaviruseqaleqqinnera tupannarpoq. Aasiannili innuttaasunik coronaviruseqartoqalernissaanut piareersartoqareersoq Kommune Qeqertalimmi borgmesteri oqarpoq. Tassa piareersimasimavugut, nunatsinni coronavirusimik tunillatsissimasoq siullerli paasineqarmat piareersarsimavugut assigiinngitsunik aamma atuutileriaannarnik. Kommunimiilli pisumut tunngatillugu imaaliallaannaq iliuuseqarsinnaanatik borgmesteri Ane Hansen oqarpoq. Pisunut taamaattunik nuna tamakkerlugu nappaatip tuniluuttunik pisoqaleraangat aalajangiisussat kommunimiinnginnamik, kisianni aalajangiisussat tassaapput Naalakkersuisut taavalu aamma Epidemikommission. Aasiannilu coronaqartoqalersimanera pillugu Tak. Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen aamma nunatta nakorsaanera Henrik L. Hansen tusagassiortunik ullaaq manna katersortitsipput. Som tidligere har været smittet. Tunillatsissimasorlu tunillaassuisimasinnaanerata aarlerinassusaa annikimmat Aasianni maanna iliuuseqartoqassanngikkallartoq paasissutissiipput. Så i den aktuelle situation i Aasiaat, Aasianni maanna pisoq malinnaaffeeqqissaarparput. Kinaluunniit tunillatsissimasinnaanermut aarlerinartumiinngilaq. Napparsimasumullu tunngatillugu suut tamarmik isumagineqareerput Taamaattumik immikkut aarlerinartorsiortoqanngilaq. Nunattami nakorsaanerata naliliinera najoqqutaralugu Aasianni innuttaasoq coronaviruseqareersimanerata kingunerisaanik misissorteqqinnerani tunillatsissimanermik ersiuteqarpoq. Teoretisk set kan patienten Napparsimasoq tunillateqqissimasinnaavoq, tamannali ilimananngilluinnarpoq. Ilimanaateqarnerpaavorli nappaat timimiittareersoq misissortinnermi nassaarineqarsimassasoq. Man har til at undersøge. Napparsimasorli taassumalu attaveqarfigisimasai mattusimanissai maanna pingaaruteqarnerarpaa. Naapitarpullu neriuuteqarpoq. Neriuppunga peqqississasoq neriuutigisorujuuara taanna pineqartumut. Pisumut tunngatillugu inuit Danmarkimiit nunatsinnut tikittut coronamut misissorteqqinnissaasa tungaanut angerlarsimaannartarnissaat nunatta nakorsaanerata ilanngullugu eqqaasitsissutigaa. Nunarput qaammatini pingasungajanni matoqqareerluni juunip 15-ianni ammaqqinneqartussanngortoq partiit siuttuisa tamarmiullutik isumaqatigiissutigereeraallu Naalakkersuisut siulittaasuata partiit siuttui peqatigalugit ullumi saqqummiuppaa. Nunarput ammaqqinneqarpat inuit amerlanerpaamik 600-t sapaatip akunneranut tikittassapput. Tikittussat misissorteqqaartassapput, immersugassarlu sumut immersorneqaqqaartassaaq. Piumasaqaatit taakkua naammassineqareerpata misissortinnerlu tunillatsissimannginnermik takutitsippat aatsaat aallartoqarsinnaassaaq. Nunatsinnut tikinnermi mattusimasoqassaaq, tikinnermiit ullut tallimassaanni misissorteqqittoqassalluni. Taannalu tunillatsissimannginnermik takutitsippat tikittoq aatsaat mattusimajunnaassaaq. Soorunami ernumanarteqarpoq. Taamaattorli innersuussat assigiinngitsut malinneqarpata taava ajornavianngilaq. Aqitamik tassa maani nunatsinni ammaassiartuaarneq pisariaqarpoq. Aamma oqaatigerusuppara uani siumuaqassagutta taamatut nualluumik arlaat tunillatsissimasoq. Taava siammatsaalinissaa taanna piareersarneqarnikuuvoq aamma sulissutigineqarnikuuvoq. Taamaammat neriulluaqaanga. Naak nunarput ammarneqartussanngoraluartoq piumasaqaatit sukannersuussapput. Assersuutigalugu Danmarkiliarsimallutit coronavirusimik tunillatsissimaguit sivisunerusumillu Danmarkimiittariaqarlutit taava nammineerlutit najugaqarfissat angalanissamullu bilitsiseqqinnissat isumagissavat. Nunatta ammaqqinnissaa piffissanngortoq partiit siuttuisa isumaqatigiissutigaat. Piffissanngorpoq, sivisoorujorujussuarmik matoqqaannarsinnaanngilagut, pingaartorujuuvoq aamma aningaasarsiorneq ingerlateqqilernissaa nunatsinni. Annernarsigaluttuinnartussaavoq, taamaammat ammariartoqqinnissarput mianersorluta sissuerlutalu aqqutissiuunnissaa piffissanngorpoq. Det er enormt vigtigt, at når vi har kunnet holde smitten så meget nede. Tunillaassuinerup appasissumiitiinnarnissaa ingalassimatiinnarnissaalu pingaaruteqarsoraara. Taamaammat akisussaaqataanerput maannakkumiit pingaarutilerujussuuvoq. Danmarkiliarsimatillutit coronavirusimik tunillatsissimaguit sivisunerusumillu Danmarkimiittariaqarlutit taava najugaqarfissat angalanissamullu bilitsiseqqinnissat nammineerlutit akisussaaffigalugillu akilissavatit. Uanga nammineerlunga Danmarkiliarima taava akisussaaffigissavara arlaatigut susoqariasaassappat tappavani. Pisortanut taanna apuunneqarsinnaanngilaq. Taavalu aamma tappavani tunillatsissimagaanni tassa tappavani inissisimanissaq allallu nammineq inuup isumagisariaqassavaa. Bilitsit nutaat aamma nammineq uternissaminut isumagisariaqassavai. Kangerlussuaq nunatsinnut isaaffiusoq angallannerup ammaanneqarnerani ataatsimoorfiungaatsialertussaassaaq. Aaqqiissutissamilli suliaqartoqarpoq. Allattoqarfitsinnut suliaavoq massakkut qanoq isilluni Danmarkimiit tikittut aallariartortullu immikkoortinneqarnissaat nunatta iluani angalanermut tunngatillugu qularnanngitsumillu aamma qanoq aaqqiisoqassanersoq, oqariartuutigineqarumaarpoq kisianni periarfissaq tamarmik qulaajarneqarpoq massakkut. Aamma immikkoortitsineq qanoq piviusunngortissinnaassanersoq. Tassa uagutsinnut pingaaruteqarsimavoq Kangerlussuaq nunatta avataaninngaanniit isaaffiusumi nunatta iluani angallattut aammalu nunatsinnut tikittut imminnut akulerutsinnginnissaat ingerlaannaq qulakkeerniarneqassasoq. Aqqut ataasiinnanngorlugu massakkut inissikkallarneqarnera aamma isumaqarpunga toqqissisimanartuusoq. Naqqaninngaanniit allorneri ataasiakkaarlugit ammariartuaarneq ingerlanniaratsigu. Ammaaqinnermi innuttaasutut kivitseqatigiinnissarput pingaaruteqartoq partiit tamarmik aamma isumaqatigiissutigaat. Maleruaqqusanilli malinninngittoqartillugu tunillaassuisoqalernissaa Partii Naleqqamit ernumanartoqartinneqarpoq. Tassa soorunami nangiarnartortaqarpoq, aammalu uani kissaatigivarput malitassat maleqqissaarneqalissasut aammalu soorlu malinninngitsut akisussaaffimmik tunineqartalissasut immaqa akiliisitsisarneri allallu allatut ajornartumik tikinneqartariaqalissapput inuit isumannaannerusumik illersorneqarnissaat minnerunngitsumillu tamatta akisussaassuseqarnerunissarput qulakkeerneqassappat taava tamakku saneqqunneqarsinnaanngillat. Nalilersuinerit pereerpata ammariartuaarnissamut pilersaarummi immikkoortut aappaat, tassa ammariartuaarnermi alloriarnerup tullia pissasoq tusagassiortunut katersortitsinermi oqaatigineqarpoq. Air Greenland aqqutigalugu nunatsinnut juunip aallaqqaataaniit 15-iat tikillugu angalaniarlutik bilitsisisimagaluartut bilitsitik allanngortissinnaagaat imaluunniit utertissinnaagaat timmisartortitseqatigiit ualimut nalunaarutigaat. Niels Thomsen, Demokraatit siulittaasuattut, novembarimi tunuarmat partii suli siulittaasortaanngilaq. Nivi Olsen, Demokraatini siulittaasuugallartoq, siulittaasussatut sassassanerluni suli aalajanginngilaq. Pilersaarutit malillugit Demokraatit juunip arfineq-pingajuanni pisarneq malillugu ataatsimeersugassapput. Tassani siulittaasussamut qinersisoqassalluni maannamulli siulittaasutut suli sassartoqanngilaq. Siumup nuna tamakkerlugu ataatsimeersuarnissaa digitaliusumik, tassa isiginnaarutikkut aamma oqarasuaatikkut ingerlanneqassasoq nalunaarutigaat. Coronavirusimik ajornartoornerup kingunerisaanik Ilulissani Siumup ataatsimeersuarnissaa ingerlanneqassanngitsoq Siumumi siulersuisuunerit aalajangerpaat. Taarsiulluguli Nuummiit digitaliusumik juulip qulingani ingerlanneqassasoq aalajangiunneqarpoq. Pingaarnertut oqaluuserisassat ilagissavaat siulittaasussamik qinersineq, siulersuisunullu ilaasortassanik qinersineq. Ataatsimeersuaqataasullu najuutinngikkaluarlutik avataaniit qinersinissamut periarfissaqassapput. Ukiunut tulliuttunut partiip anguniagai pillugit oqallinnissaq 2021 aasaanerani ingerlanneqartussanngorlugu kinguartinneqarpoq. Ilulissani eqqaavissuup ikuallannera annikilliimigaluartoq ullut tallimassaanni suli ikumajuarsinnarpoq. Ikuallattorlu qaminniarlugu qatserisartunik Ilulissat avataaneersunit ikiorukkiartortoqarpoq. Inneq takuneqarsinnaanngilaq, kisiannili ikuallanneq eqqakat ataaniittoq ikummarippoq. Taamaattumik qaminniarnera suli ajornakusoorluni. Ikuallattulli ilarujussuaq qaminneqarpoq. Tassa ikuallanneq massakkumut una kujataata tungaa 30 meterit missaat qamippoq. Ulorianartueruppoq, kisianni avannaata tungaani savimminerit suli uunartupilussuugami taakkua qaminneqanngillat. Ikuallanneq maajip 20-anili aallartittoq qaminniarlugu qatserisartut 28 Issittumi sakkutooqarfik Air Greenland aamma mittarfeqarfiit ulloq unnuarlu ulappupput. Taakkua saniatigut Qasigiannguani qatserisartut ippassaani ikiuukkiartorput, taakkuinnaanngillalli. Qasigiannguani inuit tallimat qatserisartut ikiuukkiartornikuupput. Tassa aamma qatserisartut inuit arfinillit Uummannaminngaanniit tikissapput. Taakku saniatigut innuttaasut piumassutsiminnik aamma ikiuupput. Inuit illoqarfittatsinninngaanniit ikiuuttut 44 inuit. Tassa kisianni taakkua nammineq piumassutsimik ikiuuttuugamik, tassa sukkulluunniit soorlu ulloq ataaseq qatsereerunik aqagukkut takkutinngitsoorsinnaapput, taamaattumik ilanngallattaarput aamma ikiliartuaarusaarput soorunalimi misilittagaqarfiginnginnamikkuk. Kisianni qujanartorujorujorujussuupput nukissamik sipaartitsisupilussuupput taakkua. Piumassutsiminnik ikiuuttut ilaat ulluni marlunni qamitsiniaqataasimasoq ikuallannerup annertussusianik uissuumisimavoq. Imaannaanngilaq takulerlugu qanoq ittoq. Qanoq nunap iluanut toqqoqqatigisoq paasilerlugu 100 procentimik tikinneqarsinnaanani tipersuarmik ulorianarpoq. Seimmermi juuliakoq. Assorujuk sila annaluppoq. Pulaffiginaveersaaqqusaagami tamakku. Tikikkuminaappoq. Ikuallattup pujua navianartunik akoqarpoq soorlu akoorutissat assigiinngitsut, plastikkit, gassit, benzinat sulaakujuit eqqakkallu assigiinngitsut ikumanerisa aalaa najuussussallugu navianarluinnarpoq. Qatserisulli ilaat putsumik ioraanermi kingorna napparsimaviliartariaqarsimavoq. Inuk ataaseq putsumik tassa qatserisartorput, ioraatsiarnikuuvoq taava halvanden time napparsimavimmi ilisilersortinneqarpoq ullullu pingasut sulinngikkallartitaalluni. Tassa ukua isumannaallisaanermi atukkagut maleruaqqusagut malinngitsoorlugit puttup iluani nermini napparsimaviliartitaanikuuvoq. Kisianni massakkut ajunngitsunnguuvoq taanna qujanartumik. Peqqinnissaqarfik Avannaani nakorsaaneq Peter Vedsted naapertorlugu putsumik toqunartulimmik peqquteqartumik nakorsiartunik allanik naammattuuisimanngillat. Taamaallaalli inuit arlaqartut annilaangallutik saaffiginnissimapput. Pakistanimi timmisartoq illoqarfimmi Karachimi najugaqarfiit ungasinngisaannut tallimanngormat nakkarmat inuit 97 ajunaarput, marluinnaat annattut. Nunamut peqqissutsimut oqartussat taama paasissutissiipput. Timmisartup nakkarnerani nunami inunnik toqusoqarsimanersoq arfininngornermi ilisimaneqanngitsoq Ritzaumi allaaseraat. Timmisartumi issimasut tamarmik ajunaarsimasut nalunaarutigineqaqqaaraluarpoq. Issimasulli marluk annassimasut silaannakkut angallannermi oqartussat kingusinnerusukkut oqaatigaat. Sverigemi coronavirusimik toqquteqartut 4000 anguaat. Sverigemi nappaammik taassuminnga toqquteqartut katillugit 4029 ataasinngornermi nalunaarsorneqarsimalerput, ippassaq sapaammut sanilliullugu 31-nik amerleriarlutik. Sverigemi tunillatsittut nunanut avannarlernut allanut sanilliullugit amerlanerupput, ullumimut 33.843-llutik. Danmarkimi coronavirusimik tunillatsissimasut ullumi ulloq tikillugu 11.387 nalunaarsorneqarsimapput, 563-illu nappaammik toqquteqarlutik. New Zealandimi ministeriuneq Jacinda Ardern coronavirus pillugu TV-kkut toqqaannartumik apersorneqaleruttorluni annilaartitaavoq. Takusinnaassatsitummi nuna sajuppoq qujanartumilli sakkortuallaanngitsumik ajoqusertoqarsimananilu. Ministeriunerlu nunap sajunnera qaangiummat eqqissiallappaseqaaq. Yep, no, it's just stopped. Aap, unippoq. Ajunngilagut, qullernillu nakkartoqanngilaq. Nuup ilassutissaanut siorarsiorfimmut sullorsualiornissap suliariumannittussarsiorneqarnissaa Kommuneqarfik Sermersuumi kommunalbestyrelsimit aalajangiunneqartoq kommunip nittartagaani paasissutissiipput. Siorarsiorfimmut sullorsuup uuma 1 kilometerisut takissuseqarnissaa pilersaarutaavoq. Aqqusinertaa katillugu 1500 meterinik takissuseqassalluni. Biilinut aqqutit marluk immikkut 3,5 meterinik silissuseqassallutik. Pisulluni imaluunniit sikkilerluni aamma sullorsuakkoortoqarsinnaassaaq. Pisuinnaat aqqutaat biilertullu aqqutaasa akornat betonimik assersorneqarsimasussaalluni. Sermersuup borgmesteria ima oqarpoq: Sullorsuup angallattunut tamanut toqqissisimanartuunissaa uannut pingaaruteqarpoq. Illoqarfiup immikkoortua nutaaq biileqanngitsunuttaaq najugaqarfigissallugu pitsaasuussaaq, Charlotte Ludvigsen oqarpoq. Siorarsiorfiup tungaanut Sullorsuaq ukiut pingasut qaangiuppata angallaffigineqarsinnaalissasoq naatsorsuutaavoq. Siorarsiorfimmut Sullorsualiornissaq qaqqap sinaatigut aqqusinniornissamut sanilliullugu 40 procentit missaannik akikinnerussasoq missingersuusiat takutikkaat Kommuneqarfik Sermersuup nittartagaani allapput. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassiissutigerusutagut. KNR TV-kkut aallakaatitassiaq qalipaasa nalunaaqutaq arfineq-pingasut qeqqanut aallakaatinneqassaaq. Arnajaraq Støvlbæk titartaasoq isiginnaarneqarsinnaassalluni. Uagut Qanoruumiit aqagu unnukkut arfineq-marlunniit toqqaannartumik aallakaatitseqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.